Dah. Alangke panasnyo Palembang ini. Iyo nian. Ya ampun. Lemak makan apo lah? Lemaknyo panas-panas. Panas-panas mak ini. Ngapo? Lemaknyo kito minum dogan. Wah, apolagi ditambah batu es. Nah, tambah lagi susu. Nambah lemak, mejemelek pokoknyo makannyo. Tapi emangnyo dogan siapo nak kito mbek? Kito mbek dogan wak aku bae, parak rumah aku itu nah. Ado dogan wak kau? Lemak, manis-manis dogannyo. Nah, payo kito mbek. Tapi kau yang manjat. Woi, soal manjat. Pacak kau manjat? Biar aku. Pacak? Pacak. Payo. Kau mbeknyo, eh? Dogan, eh? Payo, payo. Cepetlah. Payo. Cepet, cepet, cepet. Ya ampun, Sani. Ini dio nah dogannyo. Oh, ini dio, eh? Iyo, mantep ini. Panas-panas mak ini cocok nian makan dogan mak ini. Weh, dak sabar lagi aku nak minum. Iyo. Kau manjatnyo, eh? Dogannyo. Iyo, kau manjatnyo, eh? Iyo. Kau manjat, gek aku nunggu di bawah. Tapi jangan ini, kato wak aku kalu ngembek dogan sikok-sikok bae. Yo, berapo ikok? Iyo, jangan langsung sikok-sikok, limo bae. Oh, limo ikok. Jangan langsung segencet mak itu. Kau nunggu bawah? Iyo, tapi jangan lebih dari limo. Ngapo? Wak aku marah lagi. Udah, limo bae. Iyo, wak aku tu. Kau asak ngoceh, cak betino. Ya sudah. Pacak dak kau? Pacak. Nah, laju payo. Naiklah. Ayo. Nah, kau tu kecik-kecik lemak, pacak dimanfaatke. Oi, hati-hati, Sani. Oh, gancang yo kau naik, Sani. Oh. Hati-hati. Dalam. Nah, Sani. Oi, dah. Aku dodok dulu, Sani. Pinggang aku sakit nian, oh, bejalan dari tadi, eh. Kau inilah. Nyampaklah, sikok-sikok bae, gek aku ngitung dari bawah. Nah, Sani. Sikok-sikok bae nyampakkenyo, gek wak aku marah. Nah, sikok. Duo. Tigo. Iwak peyek, iwak peyek, iwak peyek nasi jago. Oi, no, Sani kau ini. No, mak mano kau ini? Lah aku omongke sikok-sikok bae, jangan setandan, oi. Nah, marah wak aku ini dah. Kau ini. Oi, Sani. Nah, mano budak itu? Sani. Oi lah, kau ini nyampakke. Aduh. Gencet godogan. Nah, ngapo gawe kau di sini? Oi, aku ini nyampak, oi. Lah, kau yang nyampak tadi? Lah, iya. Aku nyangko dogan setandan. Ai, ai. No, badan aku no, retak 1000 no. Oi, kau pulo, sial kau belum mandi.